Wszelki ruch apostazji organizowany jest w każdym kraju w celu ustanowienia Kościoła jednego świata, który nie będzie miał ani dogmatów, ani hierarchii, ani dyscypliny dla umysłu, ani okiełznania dla namiętności i który pod pretekstem wolności i godności ludzkiej przywróciłby światu, gdyby taki Kościół mógł zwyciężyć, panowanie zalegalizowanej przebiegłości i siły oraz ucisk słabych, a także wszystkich tych, którzy trudzą się i cierpią. Zaiste prawdziwymi przyjaciółmi ludu nie są ani rewolucjoniści, ani innowatorzy. Są nimi tradycjonaliści. Dille che sono stata